برپا که برچینیم رسم ارتجاع، برپا که برچینیم رسم ارتجاع، ای آن که بر لب داری نام حسین، بشنو کنون از ما پیغام حسین، همراه و هم پیمان با مجاهدین، از پهنه تبدار خاور زمین، ما بی اثر سازیم ساز و برگ او، ای آن که بر لب داری نام حسین، برپا که برچینیم رسم ارتجاع. خواهران و برادران، در ایام محرم و در آستانه عاشورای حسینی برای پرداختن به 3 موضوع مهم، مختلف اما کاملا مرتبط به هم ایستاده ایم. برای تعظیم در برابر صاحب بزرگترین و پرشورترین حماسه تاریخ، پیامبر جاودان آزادی، برای ابراز خشم و نفرت به خاطر جنایت وحشیانه اسیدپاشی به صورت خواهران بیگناهمان در زندان بزرگ ایران و همچنین برای اعلام آمادگی برای جنگ 1000 برابر، برای گرفتن انتقام ریحانه‌های پاک ایرانی که خونشان از دست‌های آخوند روحانی می‌چکد. نظر کن بر ما حسین جان مولا، ابی عبدالله، ابی عبدالله. نظر کن بر ما حسین جان مولا، ابی عبدالله، ابی عبدالله. حسین حسین به نام تو در ایران بی
بیفکنیم شراره ها به جان این دجالان. حسین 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 به نام تو در ایران بیفکنیم شراره ها به جان این دجالان. بر حب دنیا اعتنا نکردی، در حق مظلومان جفا نکردی، از نان مردم یا حسین دریده قصری برای خود بنا نکردی، قصری برای خود بنا نکردی. رضا ندادی به بند و زندان، به حکم رجم و قطع دست انسان. رضا ندادی کسی بمیره زیر تازیان در خیابان. حسین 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 به نام تو در ایران بیفکنیم شراره ها به جان این دجالان. حسین جان نبوده مرام تو شقاقت، کجا دیده تاریخ به دست تو جنایت. تو کانون عشقی شهیدی که پیامش به پا کرده قیامت. حسین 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 به نام تو در ایران بیفکنیم شراره ها به جان این دجالان. خون حسین می‌جوشد مجاهد می‌فروشد، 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 خون حسین می‌جوشد مجاهد می‌فروشد. مجلس ملی فرانسه کنفرانس پارلمانی در تالار ویکتور هوگو با حضور رئیس جمهور برگزیده مقاومت. پیروزی عدالت، حقانیت مقاومت ایران. سخنرانی‌های کریستیان کرت، ژان لاسال، فیلیپ گوسلن، ژان فرانسوا لوگاره، ژرار شاراس، میشل ترو و دومینیک لوفور. کریستیان کرک، نایب رئیس فراکسیون OMP: حضور ما در اینجا در واقع مردم فرانسه را نمایندگی می کند. مبارزه شما مبارزه برای آزادی در جهان است. Travers nous, parce que vous avez noté combien nous sommes différents à cette tribune. Socialistes, communistes, centristes, UMP, non inscrits. Nous sommes là. Alors ce soir, tout simplement, ce qu'on est venu vous dire ici, chez nous, à l'Assemblée nationale, temple de la démocratie française, on est venu vous dire on est à vos côtés parce qu'on vous comprend. On est à vos côtés parce qu'on vous soutient. On est à vos côtés parce que, quelque part, votre combat, c'est un combat des libertés à travers le monde entier. اعتراضات مردمی و تجمعات دانشجویی در تهران و سمنان علیه جنایت اسیدپاشی باندهای حکومتی. کابوس وحشت نظام ولایت فقیه از مجاهدین و تظاهرات و اعتراضات مردمی علیه جنایت وحشیانه اسیدپاشی توسط باندهای لباس شخصی خامنه‌ای. محکومیت بین‌المللی توحش رژیم آخوندی
اعدام ریحانه جباری و جنایت اسید پاشی. گزارش سازمان گزارشگران بدون مرز سوز و گداز رژیم از افشای جنایاتش توسط گزارشگر ویژه ملل متحد. اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت درباره 55 اعدام در کمتر از 2 هفته توسط دشخیمان خامنه‌ای. گزارش خبرگزاری فرانسه درباره مذاکرات اتمی. اگر رژیم ایران تصمیم‌های خیلی سختی نگیرد، توافق نامحتمل است. معاون وزارت خزانه‌داری آمریکا: رژیم ایران بر اثر فشار تحریم‌ها شروع به تغییر مواضعش کرده است. جنایت جنگی جدید دیکتاتور سوریه در حمله به اردوگاه پناهندگان در حومه جنوبی ادلب با بشکه‌های انفجاری و کشتار مردم بیگناه. محکومیت این جنایت از سوی آمریکا. و به رسمیت شناختن رسمی کشور فلسطین توسط دولت سوئد. فراخوان شورای امنیت به توقف شهرک‌سازی توسط اسرائیل در سرزمین‌های اشغالی. رویتر 28 اکتبر 2014. مریم رجوی رهبر اپوزیسیون ایران: رژیم تهران پدرخوانده داعش است. مریم رجوی پرزیدنت شورای ملی مقاومت ایران روز سه‌شنبه به نمایندگان پارلمان فرانسه فراخوان داد که از جنبش‌های بردبار مسلمان در مبارزه علیه افراطیگری اسلامی که به طور یکسان در اعمال شبه نظامیان داعش و رژیم آخوندهای حاکم بر ایران ظهور یافته است حمایت کنند. مریم رجوی این سخنان را در یک گردهمایی بزرگ در پارلمان فرانسه با حضور چندین پارلمانتر از احزاب مختلف بیان کرد. این برنامه بنا به دعوت کمیته پارلمانی برای یک ایران دموکراتیک که از قانونگذاران از تمامی طیف سیاسی پارلمان فرانسه تشکیل شده است برگزار گردید. علاوه بر نمایندگان مجلس ملی که سخنرانی کردند، چندین مدافع حقوق بشر و متخصصین نیز در برنامه حضور داشتند و نظرات خود را ابراز داشتند. علاوه بر آنها نخست وزیر پیشین فرانسه ادیت کرسون و نخست وزیر پیشین الجزایر سید احمد غزالی نیز در این برنامه شرکت کردند. مریم رجوی در حالی که به سیاست استمالت که توسط رژیم شیاد حاکم بر ایران مورد سوء استفاده قرار می‌گیرد اشاره داشت، سیاست غرب در قبال حکومت تهران را به عنوان یک سیاست ضعیف مورد انتقاد قرار داد. رجوی اشاره کرد که اوجگیری داعش محصول جنایت‌های بی‌سابقه ملاها در ایران، بشار اسد در سوریه، مالکی در عراق و سیاست فرقه‌ای آنها علیه بخش بزرگی از جمعیت عراق و سوریه است. مریم رجوی در ادامه سخنان خود به فرانسه و سایر کشورهای غربی
توصیه نمود که با تهدید فراگیرتر ناشی از سرمنشأ تمامی درگیری‌های طائفی مقابله کنند و این از طریق ارائه حمایت به جنبش‌های منطقه‌ای و بین المللی میسر خواهد بود که یک دیدگاه بردبار و دموکراتیک از اسلام را به عنوان آلترناتیوی در مقابل جنبش‌های افراطی که در این برهه به دنبال تحت کنترل درآوردن خاور نزدیک هستند نمایندگی می‌کنند. مریم رجوی گفت حمایت از مقاومت ایران باعث شناخته شدن این آلترناتیو فرهنگی خواهد شد و به مقابله با عضوگیری جوانان اروپایی توسط بنیادگرایان کمک خواهد کرد. او با اشاره به سرکوب فزاینده در دوران حسن روحانی که بیش از 1000 اعدام را در کارنامه خود دارد و اکنون جنایت اسیدپاشی به زنان نیز به بیلان او اضافه شده گفت این است ماهیت واقعی رژیم ایران که پدرخوانده داعش است و ستم و شقاوتش نسبت به مردم ایران 100 بار بدتر از اعمال داعش است. آخوندها از زنان ایران شکست خوردند. تحمیلات ارتجاعیشان نسبت به جامعه ایران به بنبست رسیده و حکومتشان عمیقاً متزلزل و بی ثبات است و با این بربریت آشکار و اعدام ظالمانه ریحانه جباری نمیتوانند خود را نجات بدهند. در مورد مذاکرات اتمی بین کشورهای 5+1 و رژیم ایران مریم رجوی گفت این رژیم با استفاده از سیاست مماشات و با انواع فریب‌ها تلاش می‌کند پروژه‌های تسلیحات اتمی خود را حفظ کند. وی هشدار داد هر توافقی باید شامل اجرای بی قید و شرط قطعنامه‌های شورای امنیت، توقف کامل غنیسازی و بازرسی‌های سرزده از تمام سایت‌ها و مراکز مشکوک باشد و الا راه برای دستیابی این رژیم به بمب اتمی باز می‌ماند. ایلاف عربستان سه‌شنبه 28 اکتبر 2014 در کنفرانس پارلمانی که به دنبال منع تعقیب مقاومت ایران در فرانسه برگزار شد، رهبر اپوزیسیون ایران مریم رجوی گفت او بر این باور است که بحران منطقه و نقض حقوقی که در عراق و سوریه صورت می‌گیرد جز با سرنگون کردن رژیم ایران پایان نمی‌گیرد. او نسبت به هر گونه مشارکت دادن حکومت تهران در ائتلاف بین المللی علیه داعش هشدار داد. قانونگذاران فرانسوی ضمن محکوم کردن دیدار اخیر رئیس کمیسیون امنیت پارلمان ایران از فرانسه تأکید کردند که این دیدار در تضاد با صلح و حقوق بشر است. مجلس ملی فرانسه کنفرانس پارلمانی در تالار ویکتور هوگو با حضور رئیس جمهور برگزیده مقاومت. پیروزی عدالت، حقانیت مقاومت ایران. 6 آبان 93 28 اکتبر 2014. مریم رجوی. بحران منطقه ناشی از جنایت‌های رژیم ایران در عراق و سوریه است و تنها با خلع ید از این رژیم پایان می‌یابد. نخست وزیر ادیت کرسون. کریستیان کرت، نایب رئیس فراکسیون حزب OMP در مجلس ملی فرانسه و معاون حزب. نمایندگان مجلس ملی فرانسه: ژان لاسال، فیلیپ گوسلان از حزب OMP، دومینیک لوفور از حزب سوسیالیست. نمایندگان مجلس ملی فرانسه: میشل ترو از حزب OMP، آندره شاسین
رئیس گروه چپ‌های دموکرات و جمهوری‌خواه ژرار شاراس از حزب رادیکال چپ، سناتور آلن نری، سناتور ژان پیر میشل، ژان فرانسوا لوگاره شهردار منطقه 1 پاریس، نخست وزیر سید احمد غزالی، استاندار ایو بونه رئیس پیشین سازمان اطلاعات فرانسه، پیر برسی رئیس حقوق بشر نوین، ژیل پاروئل رئیس پیشین کانون وکلای استان والدواز و طاهر بومدرا مسئول پرونده اشرف در سازمان ملل. Madame la Présidente, cher Jean-Pierre, chers collègues élus, peut-être quelques mots un peu de conclusion de tous ces propos qui ont été tenus. Moi, je voudrais faire 2 réflexions. D'abord, la première, c'est sur la place des femmes dans la société et dans la société qui se bat et dans la société qui résiste. Il ne vous a pas échappé que c'est une toute frêle jeune femme qui a obtenu le prix Nobel de la paix cette année. Et chaque fois qu'il y a des combats pour la liberté, pour l'égalité, on se rend compte, comme avec vous, Madame la Présidente, que les femmes sont aux avant-postes de ces combats, que les femmes, avec courage, portent ce sentiment à travers le monde, à travers notre société, qu'il faut que la société soit plus égalitaire, qu'elle soit plus libre, qu'elle soit plus noble, qu'elle soit plus belle. Et c'est vous, les femmes, qui le portez. Et je crois que ce soir, votre propos, ce que vous nous avez montré, votre combat, témoigne de cette place extraordinaire des femmes dans la société. Alors ici, en France, c'est d'autres combats, bien sûr, que les femmes mènent. Vous, c'est un combat jour après jour. C'est un combat dans la difficulté, c'est un combat parfois contre le crime, on le voit bien. Eh bien, je crois que quelque part, Madame, par votre présence, par votre témoignage, vous donnez courage à une société qui n'est pas facile, qui pourtant est une très belle société, parce que ce 21e siècle est un siècle formidable, mais c'est un siècle tragique parfois. Eh bien, la place des femmes est essentielle, on le voit ce soir, et sachez que si ça et là, on applaudit nos propos, en réalité, c'est vous ce soir, Madame, qu'il faut qu'on applaudisse. Ma deuxième réflexion, c'est la place des parlementaires dans ce combat, des parlementaires français. Moi, j'ai beaucoup d'honneur à me retrouver avec vous, au milieu de vous, parce que je crois que votre combat est juste. On l'a dit, je ne vais pas y revenir, c'est un combat juste. Mais notre présence de parlementaires, c'est pas seulement nous qui sommes là, c'est le peuple de France à travers nous qui est là. Alors Jean Lassalle qui a traversé la France à pied récemment, qui a fait des kilomètres et des kilomètres, il est allé à la rencontre de la France. Ben Jean, je crois que tu es d'accord. Ce que nous faisons là, nous représentons le peuple de France, qui est un peuple de liberté. Et quand parfois j'entends dire que c'est un peuple qui peut être raciste et tout, non, c'est pas vrai. Le peuple de France, d'abord, il sait ce que c'est que la résistance, le peuple de France. C'est le peuple qui a porté la Révolution, c'est le peuple qui porte la lumière de la liberté, qui l'a porté, qui continue à le porter. Ben nous, notre fierté de parlementaires, c'est de vous dire à vous, amis iraniens qui êtes dans la difficulté, le peuple de France, dans sa diversité, il est à vos côtés, à travers nous, parce que vous avez noté combien nous sommes différents à cette tribune. Socialistes, communistes, centristes, UMP, non inscrits. Nous sommes là pour vous dire votre combat est un juste combat. Parce que si jamais vous baissiez la garde, si nous baissions la garde, ça voudrait dire que partout à travers le monde, on laisse faire des choses qui sont intolérables.
Alors ce soir, tout simplement, ce qu'on est venu vous dire ici, chez nous, à l'Assemblée nationale, temple de la démocratie française, on est venu vous dire on est à vos côtés parce qu'on vous comprend. On est à vos côtés parce qu'on vous soutient. On est à vos côtés parce que, quelque part, votre combat, c'est un combat des libertés à travers le monde entier. Merci de votre attention. Madame la Présidente du Conseil national de la résistance, Oumoula, d'Iran, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, très chers amis, il est très rare que je me sente heureux parce que j'accomplis quelque chose qui me semble important et qui me semble utile. Et c'est très exactement ce que je ressens en ce moment avec vous, tellement j'ai l'impression que nos esprits, nos consciences, nos regards, nos intelligences et ce que nous ne savons pas sont en convergence et se rencontrent alors que, au fond, il y a une demi-heure encore, je ne savais pas que cela se produirait. Comme André Chassaigne, je suis impressionné, Madame la Présidente. Par les amis, parce qu'ils sont devenus maintenant des amis, ils viennent entre le 101 et le 3 rue Aristide-Briand, inlassablement, jour après jour, à la tombée de la nuit, comme le petit matin, sans jamais déranger, en prenant toujours le temps de voir s'ils peuvent vous dire « Parlez de votre cause, madame, et de celle de tous les amis, de tous les frères qui sont ici à vos côtés. » Oui, il y a des moments dans la vie où on se sent heureux d'être un homme libre, et de voir dans les yeux et dans votre propre regard, si je peux m'exprimer ainsi, cette flamme incroyable de la volonté et de l'espoir. Jamais émoussé par plus de 50 ans de lutte contre deux tyrannies successives, et en particulier contre celle-ci qui est, il faut le dire, où que l'on aille à travers le monde, vécu comme un avilissement de ce que nous pouvons avoir de beau et de grand, nous, les êtres humains. C'est la raison pour laquelle je ne peux rien, mais je crois en la force des consciences, je crois en la conscience des peuples, et je crois que lorsque nos regards et nos forces s'unissent avec cette intensité-là, eh bien, la victoire est au bout. Je le souhaite en votre nom, en ceux qui sont tombés, vous m'avez monté les 120 000, sans cet ouvrage extraordinaire. Et je crois à ceux qui vont naître, à ceux qui naîtront, et à ceux qui pourront un jour magnifier votre histoire, votre civilisation, ce peuple exceptionnel, en liberté enfin. Quelques mots, chers amis, d'abord pour saluer votre présidente, mes respectueux hommages, madame, et puis saluer tout particulièrement, vous me le permettrez, l'ancien préfet Bonnet qui est prêt, ancien parlementaire de la Manche. Et la cause que vous défendez, c'est une cause qui est juste, d'une part, et elle nous concerne plus généralement tous. C'est pour ça que je voulais vous apporter un modeste témoignage ce soir, après quelques interventions dans l'hémicycle. Mais vous avez, Madame la Présidente, de bons ambassadeurs. Ils ont été salués tout à l'heure. Je peux vous dire qu'ils ont du courage, de la détermination, de la constance, parce que parfois on traverse rapidement la rue de l'Université, la rue Aristide-Briand, on s'engouffre rapidement, mais ils sont là, ils savent nous rattraper, un petit clin d'œil, un regard, un geste, et tout de suite, on a compris, vos ambassadeurs sont efficaces. Et c'est grâce à eux, et je le dis un peu en souriant, ce soir, mais il y a une date importante, et là je redeviens peut-être plus profond, c'est celle du 16 septembre, effectivement, qui a enfin levé une hypothèque et qui vous reconnaît comme un mouvement juste, comme un mouvement indispensable, comme un mouvement incontournable. Et je voudrais reprendre
puisque nous sommes dans le 70e anniversaire de la libération de la France, avec le débarquement, reprendre ce qui a été dit sur la résistance. Eh bien, Auvers est aujourd'hui le cœur de la résistance iranienne. C'est un cœur qui bat en France. Savez-vous qu'il y a 70 ans, un peu plus de 70 ans, le cœur de la Belgique battait à Sainte-Adresse. Pendant, en Haute-Normandie, pendant 4 ans, l'ensemble du gouvernement belge a été en exil à Sainte-Adresse. Eh bien, vous me permettrez, entre Sainte-Adresse et Auvers, un peu de parallèle. Et aujourd'hui, vous êtes ici, chez vous, bien sûr, mais vous êtes en attente de la libération de votre pays. Eh bien, puissiez-vous, rapidement, je l'espère, rejoindre le cœur historique de cet Iran éternel, le cœur historique de cet Iran à la culture si riche, si généreuse, et que cette résistance trouve enfin à se concrétiser. Oui, réellement, tout ce qui nous unit nous grandit. Oui, tout ce qui nous unit nous grandit, et nous sommes heureux d'être unis avec vous ce soir. Merci. Madame la Présidente, Madame la Première ministre, chers collègues élus, après ces images terribles que nous venons de voir, je crois que nous pouvons tourner toutes nos pensées et adresser toutes nos félicitations et notre soutien au peuple iranien. Alors c'est vrai, le 16 septembre, la justice française a prononcé un non-lieu. C'est l'effondrement de ce dossier qui consacre la victoire de la justice et de la résistance et l'échec de la campagne de diabolisation contre les moudjahidines du peuple d'Iran. Alors tout cela marque un succès pour toute l'humanité excédée par la tyrannie et l'intégrisme islamiste. C'est vrai que dans cette affaire, on a tenté d'instrumentaliser la justice française. Mais la justice française a montré qu'elle peut éviter de s'incliner devant des considérations politiques. Honneur au peuple iranien et honneur à la justice française. Le temps est venu que la politique, les services de renseignement se soustraient à l'intoxication lancinante, persistante du régime des mollahs. Il est temps de faire preuve de fermeté, de démanteler en France et en Europe tous les réseaux des agents de ce régime et les sociétés écrans des passedarans. Le crime de ceux qui ont ouvert ce dossier vide dans un marchandage contre les mollahs pour démanteler la résistance. Ça ne se limite pas à avoir enfreint la loi, violé la justice ou abusé la justice et la police. Toutes les accusations contenues dans ce dossier, pendant 14 années contre la résistance iranienne en France, ont été annulées par cette décision de non-lieu. C'est donc une victoire de la justice et c'est la victoire du peuple iranien. C'est, chers amis, une belle victoire qui va nous permettre, à nous qui sommes les soutiens du premier, des plus mauvais jours comme des meilleurs jours, de vous permettre de prendre un nouveau chemin, parce que c'est le chemin qui vous mène vers la liberté et la démocratie. Votre mouvement est le seul qui, pour l'Iran, présente une perspective de victoire. Il a à sa tête une femme charismatique, compétente, intelligente, qui va vous conduire à la victoire. Ce qui nous réunit cet après-midi, c'est le bonheur de fêter cette victoire. Et quand en plus c'est la victoire, c'est une double victoire. C'est la victoire du droit et de l'esprit de résistance. Et ce terrorisme terrible, inhumain, qui se masque de plus en plus sous les caricatures de la religion. Ce terrorisme qui, on l'a vu sur ces images, est au comble de la barbarie, qui tente tous les jours d'enfouir tout espoir d'entendre la voix d'un islam modéré, d'un islam humain qui a compris la nécessité d'une distance entre la religion
et les affaires d'État. C'est cet islam modéré que vous représentez avec le talent, l'obstination et le courage qu'on vous connaît, Madame la Présidente. En tant que maire du 1er arrondissement de Paris et en tant que coprésident du comité des maires pour la défense des Ashrafiens, j'ai l'honneur, avec beaucoup d'entre vous, de soutenir tous ces efforts pour obtenir la protection internationale pour les résidents du camp Liberty. Nous, maires de France, nous soutenons votre combat pour l'amitié entre les peuples, pour le dialogue entre les religions, pour la défense des droits de l'homme et de la femme, bien sûr, et que nous poursuivons sans relâche notre soutien à votre lutte pour que la justice aille jusqu'au bout, pour que la justice soit rendue pour les résistants du camp Liberty et pour que le peuple iranien retrouve enfin sa liberté. Madame la Présidente, Mayam Rajavi, Monsieur le Président du groupe national pour soutenir la résistance iranienne, Monsieur le Sénateur Michel, chers collègues, Mesdames et Messieurs les parlementaires français qui se battent à vos côtés, qui se battent aux côtés de Madame la Présidente depuis un certain nombre d'années, depuis plus de 13 ans. Je voudrais dire combien nous avons été heureux d'apprendre la décision qui vous a lavé de toute accusation injustifiable et injustifiée. Nous en sommes heureux parce que c'est le résultat d'un combat commun, d'un combat que vous avez su mener avec une force insoupçonnée et insoupçonnable. Et vous continuez à porter votre combat, qui est aussi notre combat, et nous vous accompagnerons jusqu'à la victoire. Bien sûr, on a parlé des actes ignominieux qui se déroulent à l'heure actuelle à Téhéran. Ces attaques contre deux jeunes femmes, ces attaques contre l'humanité, contre l'humain en général, qui ne font que reproduire des attaques précédentes. Et je voudrais aussi, moi, rappeler qu'il y a parmi tous ces gens qui ont lutté, des gens qui sont encore emprisonnés, qui ont été déplacés contre leur gré et qui sont emprisonnés dans un camp qui s'appelle Liberty. Un an après l'attaque du 1er septembre 2013, où 52 demandeurs d'asile ont été sauvagement assassinés au camp d'Ashraf en Irak par les forces irakiennes à la demande du régime iranien. Et 7 pris en otage, dont 6 femmes, leurs sœurs restent toujours aussi fragiles. Parce qu'ils ont été l'attaque de plusieurs attaques, de plusieurs agressions qui ont entraîné le décès de plusieurs personnes, d'une centaine de personnes, et surtout de 1300 blessés. Quant aux droits fondamentaux et aux traitements humanitaires qui sont dus à tout réfugié, eh bien, ces habitants n'y ont jamais eu droit. Ils ont toujours été confrontés en permanence aux problèmes d'aigu harcèlement inhumain, ceux concernant l'accès aux soins médicaux, les simples soins médicaux et aux prestations de services. Pas de liberté de circulation. Le gouvernement irakien a imposé pendant toutes ces années un blocus médical inhumain, provoquant la mort par manque de soins de nombreux résidents des camps d'Ashraf et de Liberty. À présent, la gestion quotidienne de ce camp, eh bien, elle est sous responsabilité d'agents affiliés au cabinet de l'ancien Premier ministre Nouri al-Maliki, des anciens dont certains ont été identifiés comme des éléments impliqués dans les massacres des deux camps. Sous leur supervision, les pressions qui ont été imposées aux résidents durant les 3 derniers mois ont systématiquement augmenté, tels que le blocus médical, les interdictions à se faire livrer du carburant, cette
une chose aussi importante, et à bien d'autres besoins basiques. De même, les mesures répressives se sont aggravées. Notre comité parlementaire exhorte le nouveau gouvernement irakien de M. al-Abadi de respecter ses obligations dans le cadre du droit international et d'honorer les simples droits fondamentaux, dis-je, réfugiés du camp Liberty. Nous demandons également aux Nations Unies et au gouvernement américain de garantir ces droits, notamment pour prévenir toute agression nouvelle contre le camp Liberty, annuler toutes les restrictions sur les mesures de soi-disant protection du camp, inviter les Nations Unies à installer des observateurs permanents ainsi qu'une force de protection de casques bleus autour du camp et d'assurer la sécurité des réfugiés. Mettre fin à toutes les restrictions imposées aux résidences, les services médicaux, médicaments, l'utilisation aussi, si besoin, des hôpitaux, de même à fournir des traitements contre les maladies graves, eh bien tout ça a toujours été refusé, il faut pouvoir l'autoriser. Permettre la fourniture aussi de carburant et une certaine logistique, et enfin de reconnaître le droit à la libre circulation des résidents. Il faut aussi faire en sorte que soient retirés de la gestion du camp tous les agents reconnus pour avoir participé aux assassinats et à la répression des résidents lors des massacres. Permettre sans restriction les enquêtes indépendantes menées par les Nations Unies sur les massacres du 1er septembre 2013. C'est ce pourquoi, c'est pour toutes ces raisons que nous combattrons constamment à vos côtés, Madame la Présidente Radjavi, jusqu'à notre victoire, qui sera votre victoire, celle de la résistance iranienne, celle des Iraniens dans leur liberté et leur identité et le respect de leurs droits de simples humains. Je vous remercie. Madame la Présidente, chère Madame Radjavi, mes chers collègues parlementaires, Mesdames, Messieurs, chers amis, moi je vais essayer de rester sur un terrain plus diplomatique qui est celui de la Commission des Affaires étrangères, puisque j'en suis membre, en même temps que je suis membre du bureau du comité parlementaire pour un Iran démocratique. Les questions qui touchent au Moyen-Orient sont très souvent évoquées dans notre commission, notamment l'Iran et ses tentatives de se doter de l'arme nucléaire, de l'Irak et la crise qui s'étale dans toute la région à travers la menace de l'État islamique, ou plutôt de Daesh, et de la Syrie où les troupes des Pasdaran iraniens et du Hezbollah sont omniprésentes. Pour ne rester qu'à la question iranienne, je constate que sur tous ces sujets, on s'abstient de se référer à une source importante que constitue le CNRI de Madame Radjavi, alors que nous savons que ce mouvement a été à l'origine de révélations importantes, autant sur les sites nucléaires clandestins en Iran que sur les ingérences de ce régime en Irak et en Syrie, et sur ce que l'on peut appeler l'exportation du terrorisme et de l'intégrisme islamique dans le monde. Est-ce la continuation de cette mise au ban injuste que d'autres orateurs ont évoquée et qui s'est terminée par un non-lieu? Est-ce encore un gage à Téhéran pour ne pas provoquer les mollahs au pouvoir? Il y a en tout cas une coïncidence qui me paraît intéressante à souligner. À quelques centaines de mètres d'ici même, la présidente des Affaires étrangères a reçu son homologue iranien, M. Alaaddin Bouroujerdi, c'est bien cela. Or, voyons qui est M. Bouroujerdi et ce qu'il représente. C'est le président de la Commission de sécurité nationale et des affaires étrangères de Majlis du régime iranien, c'est le Parlement. Il est à Paris avec une délégation depuis hier. C'est un ardent partisan et un proche du guide suprême Ali Khamenei. Bouroujerdi contrôle ainsi deux commissions importantes
du Majlis. Il a rencontré Bachar el-Assad comme émissaire du régime iranien à plusieurs reprises au cours de ces dernières années, en août 2012, en septembre 2013, en février 2014 et encore en juin 2014, c'est très récent. Et sa fidélité au guide suprême l'a fait nommer au comité nucléaire du Conseil suprême de sécurité nationale, ce qui est d'autant plus cocasse que chacun sait désormais que du fait de l'Iran, le dossier nucléaire est totalement au point mort et que les Occidentaux qui attendaient des avancées notables n'en ont obtenu strictement aucune. Certes, la présidente de la Commission des Affaires étrangères a le droit de rencontrer qui elle souhaite. Mais je ne suis pas sûr que cette rencontre ait été opportune compte tenu du rôle détestable que joue l'Iran dans cette région et sur lequel se sont longuement exprimés les orateurs précédents. Je crois voir d'ailleurs une incompatibilité entre cette rencontre et la position officielle du gouvernement français, telle qu'elle était rappelée par Laurent Fabius, lorsque celui-ci mentionnait à propos du régime syrien, ô combien soutenu par le régime des mollahs, et je cite, « En Syrie, disait-il, c'est le régime de Bachar el-Assad qui a favorisé à dessein le développement de Daesh pour faire barrage aux modérés qui combattent dès lors deux barbaries, celle du régime et celle de Daesh. La Syrie n'a pas à choisir entre ces deux barbaries. Les crimes odieux de Daesh ne doivent pas faire oublier que le régime syrien, qui continue chaque jour de bombarder les populations civiles, est le principal responsable de la tragédie actuelle qui a fait 200 000 morts. À ce titre, il alimente l'extrémisme et le rejet de son propre peuple et ne peut en aucun cas représenter la Syrie de demain. Je me demande tout simplement si cela a été rappelé à l'hôte iranien qui a été reçu par notre commission des affaires étrangères. Mais je pense en tout cas que notre commission serait bien inspirée si elle voulait connaître la vérité sur la situation en Iran, sur la situation à Téhéran, telle que nous la voyons au travers des documentaires qui viennent de nous être présentés, eh bien, d'inviter la représentante du CNRI qui représente à nos yeux la seule alternative démocratique possible à la théocratie despotique au pouvoir en Iran, mais aussi une réponse adéquate à l'extrémisme islamiste qui prospère au Moyen-Orient. Je vous remercie de votre attention. Madame la Présidente, cher Jean-Pierre et chers collègues, Monsieur le Vice-président de l'Assemblée nationale, Christophe Sirugue, qui est là présent, Mesdames et Messieurs. Alors, depuis sa création, le Comité parlementaire pour un Iran démocratique, qui réunit toutes les familles politiques de cette Assemblée, je salue là présent les députés de l'UDI et puis les députés non inscrits, j'en ai celle qui est là présent. Ce comité est engagé sur un combat simple. L'instauration d'une démocratie en Iran, l'instauration d'un état de droit. Cet engagement, nous le devons évidemment d'abord au peuple iranien, à ses hommes, à ses femmes, à cette jeunesse, parce que c'est d'abord elle, aujourd'hui, qui souffre et est victime de cette situation de non-droit en Iran. Et cela fait maintenant, Madame la Présidente, 21 ans que je me suis rendu dans votre beau pays. Il se trouve que j'avais à l'époque un camarade de promotion qui était premier secrétaire de l'ambassade. Et ça m'a permis d'aller à la rencontre de ces femmes et de ces hommes qui, depuis alors près de 14 ans, supportaient la dictature théocratique. Nous sommes 21 ans plus tard et j'avais été frappé par la capacité de résilience du peuple iranien, cette volonté de combattre et de survivre. Donc cet engagement, nous leur devons, comme nous le devons à toutes celles et tous ceux qui résistent depuis le départ. Celles et ceux qui ont mené le combat contre le régime du Shah, qui l'ont continué depuis, toutes celles et ceux qui ont perdu et perdent la vie
aujourd'hui pour ce combat. Donc je veux simplement, au nom de l'ensemble de nos collègues parlementaires, mon nom personnel, au nom également du président du groupe socialiste, Bruno Le Roux, qui vous avait accueilli ici lors de notre dernière rencontre et vous avez assuré que l'Assemblée nationale serait toujours ouverte aux militantes et militants de la démocratie et des droits de l'homme. Donc vous serez toujours ouverte. Je veux rappeler cet engagement constant, cet engagement renouvelé. Un engagement renouvelé que la situation actuelle renforce. 2 mots sur la situation actuelle. D'abord, la situation interne. Les images que vous nous avez montrées en sont un des multiples exemples. Ce que nous dit le rapporteur spécial de l'ONU sur le nombre d'exécutions depuis l'élection du président Rouhani, qui illustre que toutes celles et tous ceux qui pensent qu'il est possible aujourd'hui de voir ce régime évoluer montre que tout cela est vain et faux et que ces gens-là se trompent. Une situation dans un pays où les élections ne sont pas libres, où les journalistes ne sont pas libres et sont emprisonnés, où la liberté d'association, d'exercice d'une pratique politique ne sont pas libres. C'est une situation que nous ne pouvons pas accepter. Et puis c'est la situation de la région. Laisser à croire que l'Iran n'a aucune responsabilité dans la situation en Syrie et en Irak est une erreur importante. Et c'est d'ailleurs pour cela que nous soutenons, le Comité parlementaire pour un Iran démocratique, la position du gouvernement français qui a refusé que l'Iran participe à la réunion des États qui doivent aujourd'hui se mobiliser. Cela a été mes prédécesseurs. Le régime iranien, par ses fondements même, a créé un contexte propice à la diffusion de ces idéologies. La manière dont il a joué la déstabilisation en Irak également. La manière dont il a soutenu le gouvernement de Bachar el-Assad, qui est l'autre grand responsable de la situation également. Donc, pour toutes ces raisons, nous devons garder cet engagement. Et le dernier point, Madame la Présidente, vous en avez parlé parce qu'on en parle moins en ce moment, parce qu'effectivement, l'affaire Daesh est une affaire de grande actualité, mais le dossier nucléaire iranien n'est toujours pas réglé. Et c'est un dossier qui reste essentiel pour la paix du monde. Alors, c'est pour ça que aujourd'hui, nos demandes sont extrêmement simples. Et nos combats sont extrêmement simples. D'abord, continuer à batailler pour la reconnaissance de la légitimité de la résistance iranienne. C'est vrai que nous pouvons nous féliciter qu'après 13 ans de procédure, la justice française vous ait accordé un non-lieu et ait reconnu qu'il n'y avait dans votre organisation aucune pratique ni acte terroriste. Ça fait suite au combat qui avait été mené aux États-Unis, en Europe, en France, sur l'inscription de l'MPI sur la liste des organisations terroristes. Mais on parle moins des non-lieux que des accusations, et je peux le dire pour en avoir discuté avec certains de mes collègues, à commencer par notre présidente de la Commission des Affaires étrangères, qu'une des manières d'ailleurs de détourner les choses, c'est de continuer à stigmatiser votre mouvement ou s'en méfier. Donc il faut continuer ce combat pour la légitimité de la résistance iranienne, tous ensemble, et nous le ferons, et vous accueillir ici est une manière, là encore, de le signifier. Et l'autre, effectivement, au-delà du message répété à nos collègues parlementaires sur la condition dans lesquelles on peut avoir aujourd'hui des relations avec les pouvoirs politiques iraniens actuels, c'est bien la position du gouvernement français qui doit être maintenue sur 2 plans. Ce que nous avions tous salué, ce que vous aviez salué, c'est la fermeté sur le dossier nucléaire iranien, et d'autre part, effectivement, dans
palestiniens et l'ensemble des peuples de la région. پیامد جنایت وحشیانه اسیدپاشی توسط باندهای لباس شخصی خامنه‌ای و کابوس وحشت نظام ولایت فقیه از مجاهدین و تظاهرات و اعتراضات مردمی. به دنبال اعتراضات و تظاهرات مردمی و موج انزجار فزاینده اجتماعی و محکومیت‌های بین‌المللی در قبال جنایات وحشیانه اسیدپاشان خامنه‌ای، ارگان‌های اطلاعات و سپاه آخوندی با انتشار متون بخشنامه شده از بیت‌العنکبوت ولایت کابوس وحشت نظام را از پیامدهای این جنایات ضد بشری و زنستیزانه در رسانه‌ها و سایت‌های زنجیره‌ای خود برملا کرده و نوشتند: مجاهدین در سایت‌های خود به طور گسترده تلاش کردند که چنین القا کنند که جمهوری اسلامی پشت پرده و عامل اصلی اسیدپاشی هاست و با ارتباط دادن اسیدپاشی به حکم اسلامی امر به معروف و نهی از منکر مردم را از دین اسلام متنفر کنند. در ادامه این هجمه ها با پخش نقل قولهای جعلی از مسئولان عالی رتبه نظام و امامان جمعه اینجور القا کردند که مسئولان کشور مشوق اسیدپاشی ها بوده و اسیدپاشی ها را تایید می کنند. با پخش اخبار دروغ در مورد زنستیزی نظام، به خصوص اینکه مصادف با اعدام ریحانه جباری شده بود، سعی کردند جنبشی را در زنان کشور و در شهرهای مختلف علیه نظام راه اندازی کنند. آنها با پخش گزارش‌های جعلی از تحسن‌ها و تظاهرات ضد اسیدپاشی اینجور وانمود کردند که این عمل زشت تبدیل به یک بحران اجتماعی و امنیتی برای نظام شده و به یک شورش اجتماعی تبدیل شده است. در این جنگ روانی اینطور القا شد که اسیدپاشی تنها مختص به اصفهان نبوده و در سایر شهرها و از جمله تهران نیز انجام شده است. مجاهدین مدعی شدند این اسیدپاشی ها به صورت شمار زیادی از زنان و دختران جوان انجام شده و تعداد زیادی از آنها در بیمارستان بستری هستند. در ادامه توهمات دروغین، آنها نظام اسلامی را متهم نمودند که با اسیدپاشی به روی جوانان به دنبال ایجاد رعب و وحشت در بین مردم است. مردم در مقابل ادعاهای دروغ مجاهدین خود شاهد هستند که مسئولان به جد پیگیر اسیدپاشی بوده و به گفته رئیس جمهور تا پیدا شدن و مجازات عاملان این جنایت از پای نخواهند نشست. بیت‌العنکبوت لرزان خامنه‌ای که در عراق و سوریه و تحولات منطقه توسری خورده است، سپس به تهدید مجاهدان اشرفی در لیبرتی از طریق حزب و شیطان عراق پرداخته و به مصداق پارس سگ خوابیده و وحشت زده می افزاید. گروهک به جای اینکه سعی کند از آب گلالود اسیدپاشی ماهی بگیرد، باید به فکر جا و مکان دیگری غیر از لیبرتی باشد که دیگر حضورش در آنجا بیش از حد طولانی شده است. بینندگان عزیز سیمای آزادی، سلام بر شما. توجه شما را به ادامه خبرهای این ساعت جلب می‌کنیم. رژیم آخوندی از ارائه گزارش احمد شهید به کمیته سوم مجمع عمومی سازمان ملل و اعلام اینکه وضعیت حقوق بشر در ایران بدتر شده است، سوز و گداز کرد.
نماینده رژیم در سازمان ملل این گزارش را که ناعادلانه و بی توجه به واقعیت‌ها تنظیم شده حاصل اهداف سیاسی برخی از کشورهاست توصیف کرد و با وقاحت اضافه کرد هدف از این گونه اقدامات چیزی جز تضعیف تلاش‌های جمهوری اسلامی برای ایفای نقشی سازنده در همه زمینه‌ها از جمله موضوع حقوق بشر نیست. جواد لاریجانی تئوریسین شکنجه و اعدام در دستگاه قضایی رژیم نیز در ژنو به تلویزیون CNN گفت این گزارش نامعتبر است و جهان غرب باید از جنگ خستگی ناپذیر ما علیه جرائم مربوط به مواد مخدر تشکر کند. یک سایت نزدیک به ولی فقیه ارتجاع از تشابه فشارها در زمینه اتمی و حقوق بشر ابراز نگرانی کرد و نوشت اگر احمد شهید در ارتباط با حقوق بشر تحقیق می کند چرا خواستار آن شده که شبیه فشارهایی که در زمینه هسته‌ای به نظام وارد می شود از زاویه حقوق بشری نیز به نظام فشارهایی از طریق مذاکرات حقوق بشر وارد شود. تلویزیون رژیم نیز طی یک گزارشی سفارشی مفصل به سابقه تعیین گزارشگر ویژه برای امور حقوق بشر در ایران پرداخت و از نقش مجاهدین در این رابطه سوز و گداز کرد. از سال فکر میکنم که سال 62 در واقع واسه مسائلی که مطرح شد برای ایران این نماینده ویژه یا تحت نظر ایران قرار گرفت و جمهوری اسلامی که با انقلاب اسلامی مردمی که مواجه شد بعضی از افراد به طور طبیعی با جمهوری اسلامی منافعشون تعارض پیدا و به ویژه گروه‌های تروریستی مثل منافقین اینا از ایران در واقع متواری شدن. جمهوری اسلامی ایران فعالان زیادی داشته که برای نظام بودن، اینا در کشورهای خارجی به خاطر مسائل سیاسی که دولت‌های غربی علیه جمهوری اسلامی ایران بودن حمایت می‌کردن، اینا جایگاه خوبی رو در اونجا برای خودشون دستپا کردن و بودن. بعد در این قضیه همیشه ادامه پیدا کرده. من حالا بعد دبیرخانه شورای ملی مقاومت ایران با صدور اطلاعیه‌ای از 55 اعدام در کمتر از 2 هفته خبر داد. در اطلاعیه دبیرخانه شورا ضمن مرور اعدام‌های ثبت شده در فاصله 26 مهر ماه تا 7 آبان ماه آمده است. رژیم آخوندی که در بین مردم به پدرخوانده داعش معروف است، در واکنش به ابراز خشم و انزجار مردم ایران از جنایت اسیدپاشی بر زنان و دختران جوان ایرانی و سرکوب فزاینده، تنها چاره را در شدت بخشیدن به جو ارعاب در جامعه و اعدام هرچه بیشتر یافته است. این اعدام‌ها با تایید و اصرار بالاترین مقام‌های رژیم صورت می‌گیرد. آخوند لاریجانی رئیس قوه قضاییه آخوندها در واکنش به گزارش ارگان‌های بین‌المللی درباره نقض حقوق بشر در ایران گفت: هرچه هجمه‌های حقوق بشری بیشتر شود، ما را در مسیر اجرای احکام مصمم‌تر می‌کند. جواد لاریجانی رئیس ستاد حقوق بشر قضایی رژیم در مصاحبه با CNN وقیحانه گفت: گزارش احمد شهید نه معتبر است و نه مستدل. بله، ما در ایران اعدام داریم، اما بخش اعظم آن مربوط به جرایم مربوط به مواد مخدر است و تمام جهان از جمله ایالات متحده و دیگر جوامع غربی از مبارزه ایران با مواد مخدر نفع میبرند. به همین جهت جهان غرب باید از ایران به دلیل مبارزه یک جانبه و قاطعانه با جرایم مربوط به مواد مخدر متشکر باشد. مقاومت ایران بار دیگر تاکید می‌کند چشم فرو بستن جامعه جهانی بر وضعیت فاجعه بار حقوق بشر در ایران نتیجه جز هارتر کردن جانیان حاکم بر ایران ندارد. تنها راه مقابله با این توحش اتخاذ یک سیاست قاطع در قبال فاشیسم مذهبی حاکم بر ایران است. بر اساس گزارش‌های رسیده حداقل 47 زندانی در زندان تایباد زیر حکم اعدام قرار دارند. دشقیمان برخی از این زندانیان را هفته آینده اعدام خواهند کرد. طی 2 هفته اخیر 17 زندانی توسط دشقیمان رژیم در تایباد اعدام شدند.
دانشجویان دانشگاه هنر تهران و دانشگاه سمنان علیه جنایت اسیدپاشی تجمع اعتراضی برپا کردند. دانشجویان دانشگاه هنر تهران با تجمع در مقابل دانشگاه با در دست داشتن پلاکاردهایی خشم خود را از این اقدام ضد انسانی نشان داده و خواهان توقف این عمل زن ستیزانه شدند. دانشجویان دانشگاه سراسری سمنان نیز هنگام سخنرانی یکی از مهره‌های باند روحانی شعار می‌دادند: مرگ بر اسیدپاش و امنیت آزادی حق زن ایرانی. سازمان گزارشگران بدون مرز اعلام کرد رژیم ایران از اعتراضات عمومی علیه حملات اسیدپاشی به زنان سراسیمه شده و به تهدید رسانه‌ها پرداخته و خبرنگاران و کاربران اینترنتی را که به افشای این موضوع می‌پردازند دستگیر می‌کند. به گفته سازمان گزارشگران بدون مرز، نهادهای امنیتی در ایران شماری از روزنامه‌نگاران را به ویژه در دو شهر تهران و اصفهان تهدید کردند که در مورد پرونده اسیدپاشی مطلبی ننویسند. به نوشته وبسایت گزارشگران بدون مرز، این سازمان مطلع شده است نهادهای امنیتی با احضار یا تماس تلفنی با روزنامه‌نگاران آنان را تهدید کردند پرونده اسیدپاشی را پیگیری نکنند. سازمان گزارشگران بدون مرز تصریح کرد کارنامه 4 سال گذشته حکومت ایران در موضوع آزادی اطلاع رسانی فاجعه بار بوده است. سازمان گزارشگران بدون مرز خاطرنشان کرد از نظر نقض آزادی بیان، ایران در میان 180 کشور در ردیف 172 قرار دارد. این سازمان ایران تحت حاکمیت آخوندها را زندان بزرگ خبرنگاران معرفی کرد و اعلام کرد در حال حاضر در مجموع 48 خبرنگار در ایران در بازداشت به سر میبرند. با گذشت 1 ماه از دستگیری زندانی سیاسی محمد رضا پورشجری هیچ اطلاعی از وی نیست. این زندانی روز دوشنبه 7 مهر ماه راهی ارومیه بود که دستگیر می شود و در یک تماس کوتاه گفته است مرا دستگیر کردند. همکنون پیگیری های خانواده و اقوام محمد رضا پورشجری به جایی نرسیده و مشخص نیست که در کدام زندان محبوس است. در همین حال جمعی از زندانیان سیاسی زندان گوهردشت کرج طی نامه‌ای به ناپدید شدن زندانی سیاسی محمد رضا پورشجری اعتراض کردند. در قسمتی از این نامه آمده است: ما جمعی از زندانیان سیاسی زندان گوهردشت کرج بازداشت غیرقانونی و ضد انسانی این وبلاگ نویس را محکوم کرده و خواستار آزادی فوری و بی قید و شرط وی هستیم. موج محکومیت‌ها علیه جنایت اسیدپاشی و اعدام جنایتکارانه ریحانه جباری ادامه دارد. به گزارش کوتاهی در این باره توجه فرمایید. اننی لم اتمکن بان اكون معكم في هذه. دکتر شیخ تیسیر تمیمی، قاضی القضاة و رئیس سابق شورای عالی قضاییه فلسطین، ارتکاب جنایت پاشیدن اسید به صورت زنان در شهرهای تهران، اصفهان و کرمانشاه به بهانه عدم رعایت حجاب که با هدف ایجاد رعب و وحشت در میان زنان صورت گرفته است را محکوم کرد و آن را جنایتی خلاف تعالیم اسلام حنیف دانست. وی رژیم ایران را مسئول این جنایت زشت دانست و از جامعه بین المللی و سازمان‌های حقوق بشری خواستار دخالت برای متوقف ساختن جنایت‌ها و استبداد این رژیم شد. اریک فورو، نماینده پارلمان سوئیس، از سوی کمیته سوئیسی برای دفاع از اشرفی‌ها و دموکراسی در ایران، جنایات وحشیانه جدید آخوندهای حاکم بر ایران علیه زنان را محکوم کرد و یادآوری کرد خانم مریم رجوی، رئیس جمهور برگزیده مقاومت ایران، از همه سازمان‌های بین المللی دفاع از حقوق بشر خواسته است که این جنایت‌ها را محکوم نمایند، زیرا سکوت رژیم ایران را به ادامه این جنایت‌ها جری‌تر می‌کند. استرالیایی‌های حامی دموکراسی در ایران نیز با صدور بیانیه‌ای که از سوی بیش از 10 انجمن و سازمان مدافع حقوق بشر استرالیا امضا شده است، ضمن محکوم کردن جنایت اسیدپاشی و اعدام جنایتکارانه ریحانه جباری اعلام کرد: ما از تظاهرات زنان که در سرتاسر ایران علیه این ابزارهای سرکوبگرانه در حال انجام است حمایت می‌کنیم و دبیرکل سازمان ملل، گزارشگر ویژه سازمان ملل در ایران
و گزارشگر ویژه سازمان ملل درباره حقوق زنان را فرا می‌خوانیم که این اقدامات ستمگرانه را محکوم کنند. تشکل‌ها و انجمن‌های ایرانیان در کشورهای مختلف من جمله انجمن زنان برای صلح و برابری برلین، انجمن زنان ایرانی هامبورگ، اتحاد زندانیان سیاسی متعهد به سرنگونی در آلمان، اتحاد جوامع ایرانی مقیم آلمان، انجمن دفاع از زندانیان سیاسی برلین، کانون مدافعان حقوق بشر در ایران و کانون هنرمندان و نویسندگان مقاومت در تبعید و همچنین در هلند انجمن فارغ التحصیلان ایرانی، انجمن متخصصین ایرانی و انجمن دوستان خلق‌های خاورمیانه با صدور اطلاعیه‌های جنایات جدید رژیم آخوندی علیه زنان را محکوم کرده و خواستار واکنش جامعه بین المللی نسبت به این جنایات شدند. خبرها را ادامه می‌دهیم. ائتلاف ملی سوریه با صدور بیانیه‌ای اعدام ریحانه جباری را محکوم کرد. سخنگوی ائتلاف ملی سوریه گفت رژیم ایران و رژیم اسد مانند هم و دوروی یک سکند. هر دو رژیم در دیکتاتوری و کشتار و اعمال ضد انسانی مانند هم هستند و این همان دلیل اصلی حمایت گسترده مالی و تسلیحاتی و نیرویی رژیم ایران از دیکتاتور سوریه است. ائتلاف ملی سوریه تاکید کرد مردم ایران در مقابل اعمال این رژیم سرخم نخواهند کرد و شایسته رهایی از این رژیم ظالم و دیکتاتور هستند تا به آزادی و کرامت و دموکراسی که حق همه خلق هاست دست یابند. وزارت خارجه رژیم آخوندی اعلام کرد که محکومیت بین المللی اعدام ریحانه جباری اقدامی مداخله جویانه است. به گزارش خبرگزاری نیروی تروریستی قدس، افخم سخنگوی وزارت خارجه اظهار نظرهای برخی از مقامات غربی و اروپایی در خصوص اجرای حکم مجازات ریحانه جباری را مداخله جویانه توصیف کرد و آن را مردود دانست. وی گفت دخالت در یک پرونده قضایی قابل قبول نبوده و مردود است. پاسدار حسین شریعت مداری نماینده خامنه‌ای در کیهان حرفهای آخوند حسن روحانی در مجلس ارتجاع را غیر منطقی دانست و او را به خاطر لجباز توصیف کردن اعضای مجلس رژیم مورد حمله قرار داد. آخوند روحانی در توییتر خود نوشته بود افکار عمومی قضاوت خواهد کرد. افکار عمومی ملت ما نه فاصله را میپسندد و نه خدای ناکرده لجبازی را میپسندد. پاسدار شریعت مداری نوشت متاسفانه طی 1 سال و چند ماه اخیر بارها از سوی آقای دکتر روحانی و برخی از اطرافیان ایشان مطرح شده و از نگاه غیر منطقی جناب رئیس جمهور در مقایسه میان جایگاه خود و جایگاه مجلس حکایت می‌کند. باید پرسید اصرار بر معرفی افرادی با همان خصوصیت وزیر قبلی که از سوی همین مجلس استیضاح و برکنار شده بود و تاکید چند باره بر صلاحیت وی لجبازی است یا اصرار نمایندگان. به ادامه خبرها توجه فرمایید. خبرگزاری فرانسه به نقل از یک مقام غربی نزدیک به مذاکرات اتمی گزارش داد رسیدن به یک توافق در مذاکرات اتمی بسیار نامحتمل است مگر اینکه رژیم ایران تصمیم‌های خیلی سختی بگیرد. رژیم ایران تاکید کرده است که برای رسیدن به توافق نهایی تحریم‌ها بایستی لغو شود. خبرگزاری فرانسه افزود هدف مذاکرات توقف پروژه غنیسازی، تعطیلی سایت‌های مشکوک و اعمال بازرسی‌های خیلی سخت برای بستن مسیر رژیم ایران برای تولید بمب اتمی است. در عوض جامعه بین‌المللی اقدام به لغو قدم به قدم تحریم‌ها علیه رژیم ایران خواهد نمود، اما هر دو طرف پس از مدت‌های بسیار طولانی گفتگو از خواسته‌های خود بسیار فاصله دارند. دیوید کوهن معاون وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرد فشار تحریم‌ها بر رویکرد رژیم ایران در مذاکرات اتمی تاثیر داشته است. دیوید کوهن در نشست ایده‌ها در واشنگتن گفت افراد واسطه‌ها و بنیادهای مالی و تجاری را
که به برنامه اتمی رژیم ایران کمک می‌کنند مشمول تحریم کردیم. این گام نخست بود، ولی در طول زمان اقدامات گسترده‌تر برای فشار واقعی بر اقتصاد ایران اتخاذ شد که تأثیر بسیار بر روی نحوه رویکرد رژیم ایران در مذاکرات داشته است. معاون وزارت خزانه‌داری آمریکا افزود این اقدامات به طور سیستماتیک توانایی رژیم ایران را در سیستم مالی جهان کاهش داده است. مهمتر از همه کاهش توانایی فروش نفت است. به خبرهایی از تحولات منطقه توجه فرمایید. رژیم جنایتکار اسد یکی از اردوگاه‌های پناهندگان سوری در حومه جنوبی ادلب را بمباران کرد. به گزارش تلویزیون الجزیره بر اثر پرتاب بشکه‌های انفجاری بر روی چادرهای پناهندگان سوری در یک مرکز مسکونی پرجمعیت در حومه جنوبی ادلب، ده‌ها تن از خانواده‌های پناهندگان کشته و مجروح شدند. بر اساس آخرین گزارش‌ها بر اثر این حمله وحشیانه 72 شهروند سوری کشته و بیش از 190 تن دیگر به شدت مجروح شدند. اکثر قربانیان زنان و کودکان هستند. ائتلاف ملی سوریه با محکوم کردن این جنایت فجیع بر حق مردم سوریه در دفاع از خود در برابر حملات هوایی رژیم اسد تاکید کرد و خواستار تسلیح رزمندگان ارتش آزادی سوریه به سلاح‌های ضد هوایی شد. از سوی دیگر وزارت خارجه آمریکا با محکومیت این جنایت آن را حمله‌ای وحشیانه توصیف کرد و جن ساکی سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفت ما از گزارش بمباران کمپ آوارگان سوری با بشکه‌های انفجاری توسط رژیم اسد شوکه شدیم. تصاویر نشان دهنده قتل عام شهروندان بیگناه است. هادی البهره رئیس ائتلاف ملی سوریه تاکید کرد تنها راه پایان دادن به بحران و فاجعه پناهندگان سوری برقراری یک حکومت دموکراتیک در سوریه است. هادی البهره در دیدار با فعالان انقلاب در داخل سوریه افزود شکست بشار اسد و پیروزی انقلاب مردم سوریه و برقراری یک حکومت ملی تنها از طریق وحدت مردم سوریه و پافشاری بر اهداف اولیه انقلاب امکان پذیر است. سوریه از آن همه مردم سوریه است، نه یک فرقه یا یک مذهب و یا یک قوم خاص. پافشاری بر اصول انقلاب شرط پیروزی است. سوئد به طور رسمی دولت فلسطین را به عنوان یک کشور مستقل به رسمیت شناخت. وزیر خارجه سوئد با اعلام این موضوع تاکید کرد به رسمیت شناختن دولت مستقل فلسطین از سوی کشورش طرفهای فلسطینی و اسرائیلی را در مذاکرات صلح در یک سطح مساوی قرار خواهد داد و به روند برقراری صلح در جهان کمک خواهد کرد. ما خواستار جهانی هستیم که صلح بر آن حاکم باشد. بنابراین نباید به عقب برگردیم، بلکه باید به جلو گام برداریم و در عملیات صلح خاورمیانه مؤثر باشیم. وزیر خارجه سوئد همچنین در یک گفتگوی ویژه با تلویزیون الجزیره اعلام کرد این اقدام گام‌های عملی در پی خواهد داشت و به دولت فلسطین برای بنای مؤسسات و رشد اقتصادی آن کمک خواهیم کرد تا بتواند دولت جدید را پیش ببرد. پرزیدنت محمود عباس رئیس دولت فلسطین به رسمیت شناخته شدن دولت فلسطین توسط سوئد را یک تصمیم تاریخی عنوان کرد. به گزارش خبرگزاری فرانسه در حالی که فلسطینی‌ها با شنیدن این خبر به خوشحالی پرداختند، اسرائیل از تصمیم سوئد اظهار تأسف کرد و سفیر سوئد را احضار کرد. در اروپا تاکنون 7 عضو اتحادیه اروپا و ایسلند فلسطین را به رسمیت شناختند. جلسه اضطراری شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی شکایت دولت فلسطین به تداوم شهرک‌سازی اسرائیل در بیت المقدس شرقی تشکیل شد. جفری فلتمن معاون دبیرکل سازمان ملل در این جلسه شهرک‌سازی توسط اسرائیل را نقض قوانین بین‌المللی و مغایر با راه حل تشکیل دو کشور دانست و خواهان توقف شهرک‌سازی اسرائیل در سرزمین‌های اشغال شده فلسطین شد. ریاض المالکی نماینده فلسطین در سازمان ملل خواهان توقف کامل و فوری تمامی فعالیت‌های شهرک‌سازی غیرقانونی اسرائیل در تمامی سرزمین‌های فلسطین شد.
و هشدار داد ادامه سیاست‌های غیرقانونی که همکنون اسرائیل در قدس شرقی در پیش گرفته به دور جدیدی از خشونت و ناآرامی و تشویق به خشونت‌گرایی مذهبی در منطقه منجر خواهد شد. فرانسه نیز شهرک‌سازی توسط اسرائیل را محکوم و آن را مخالف با قوانین بین‌المللی توصیف کرد. به گزارش خبرگزاری فرانسه، ملاله یوسفزای برنده جایزه صلح نوبل مبلغ $50,000 کمک مالی به مردم غزه اهدا کرد. آژانس پناهجویان فلسطینی در سازمان ملل اعلام کرد ملاله یوسفزای جوانترین برنده جایزه نوبل $50,000 برای بازسازی مدرسه سازمان ملل در غزه کمک کرد. ملاله همچنین در اوایل این ماه مدال آزادی آمریکا را دریافت کرد. او $100,000 این جایزه را به ارتقای تحصیلات در پاکستان اختصاص داد. بینندگان عزیز، اخبار این ساعت سیمای آزادی تلویزیون ملی ایران در اینجا به پایان می‌رسد. خدایا رو نگهدار همه شما.